Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün bir kürle karşınızdayım. Malum ortalık kış, soğuk, öksürük, grip. Onun için dedim benim yaptığım, devamlı kullandığım bir kürüm var. O kürü tarif edeceğim size arkadaşlar. Bunun için malzemeleri söyleyeyim. Bu kadar soğanım var, kuru soğan. Bu kadar zencefilim var. Hepsi aynı boyda olacak. Siyah turpum var. Siyah turp olacak. Diğer turplardan değil. 3-4 diş sarımsağım olacak. Bu limonda bir tane de limon olacak. Bu limon da bahçemden, balkonumdan yetiştirdiğim limon arkadaşlar. Onu da zevkle yetiştirdim, büyüttüm. Şimdi onu da bu kür içine katacağım. Şimdi bunları ben önce bir soyacağım, doğrayacağım, rendeleyeceğim. Size tarifini vereceğim. Önce soğanımı bir soyayım. Turpumu soyacağım. Siyah turp olacak arkadaşlar. Diğer turplar olmuyor. Bu siyah turpun özelliği, antibiyotik özelliği var. Bir de bu kadar zencefil. Bu zencefili ben alırken hep soruyorlar. Bu zencefili nasıl kullanıyorsun diye. Niye alıyorsun, nasıl kullanıyorsun diye. Ben de hemen orada bir ayaküstü tarif veriyorum. Dedim ben bir de arkadaşlarıma vereyim bu tarifi. Onlar da öğrensinler. Şimdi bu limonu da sadece limonun bu sarı kısmını soyacağız. Beyaz kısmı kalacak. Beyaz kısmını soymayın. Sarı kısmını böyle. Sarımsağımı da soyup arkadaşlar bir çay bardağı da balımız var. Üzerine balını koyacağız. Ben unuttum balı söylemeyi. Şimdi soğanımı şöyle küp küp doğruyorum. Limonumu aynı şekilde küp küp doğruyorum. Limonum çok güzel, çok sulu limon arkadaşlar. Size de tavsiyem, yetiştirebilirsiniz balkonunuzda. Şu sarımsaklarımı da doğruyorum. Böyle 3-4 tane, 3-4 diş sarımsak. Şimdi şöyle bir kavanozum var. Şöyle bu kavanozuma hepsini koyuyorum. Bu turpumu ve zencefilimi de rendeliyorum. Bunu da böyle koydum. Şimdi zencefilimi de rendeleyip evet, şimdi bir çay bardağı hakiki bal. Balını da ilave ediyorum. Eğer şeker hastasıysanız arkadaşlar yoğurt da koyabilirsiniz. Doktor öyle söylüyor. Ben bunu doktordan öğrendim. Yani kendi kafamdan uydurmuyorum. Doktordan öğrendim. Ben kendim yapıyorum ve kullanıyorum. Çok çok faydasını görüyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, kürüm bitti. Kürüm böyle. Ağzını kapatıyorum. Ve bu akşam yaptım şimdi ben. Sabaha kadar sulanacak. Sabah sulandıktan sonra ben bunu süzeceğim. Günde bir tatlı kaşığı büyükler için. Çocuklar içinse 1 yaşından küçüklere vermeyin. 1 yaşından büyük çocuklara da bir tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı verebilirsiniz. Hiçbir zararı yoktur arkadaşlar. Gayet doğal. Doğal bir antibiyotik yani. Antibiyotik kullanana kadar, çocuklar antibiyotik kullandırana kadar böyle evde kendiniz yapın kendi antibiyotiğinizi ve gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kürümü beğendiyseniz yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarımda, yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.